Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekrananê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê no bernameyê mi cigêrayox û nuştox Mutlu Can o. Mutlu Can cuwa ver zî amebi bername. Ganî şima Mutlu Can bisinasnî. La no bername taybet yew bername yo. No bername de ma wazenî derheqê heyat û xebatanê Mihemed Malmîsanij de sohbet bikerê. Çira ma wina yew program viraşt û hedre kerdo, wazenî wina yew program pêşkêş bikerê? Temaşekerdoyê ercayê, seke şima zanî, Mihemed Malmîsanij ê kesanê verênan ra yew o ke kirdkî ser o xebat kerda, kirdkî nuşto û 1975-76 ra nat bê vindertiş no ware de xebatanê xwu ramneno. Pero bîn ra Mehmet Malmîsanij warê kurdolojî ê bînan de ziwanê kurdan ser o, kulturê kurdan ser o, tarîxê kurdan ser o zî zaf xebat kerdî, zaf eserê ey estî. No rid ra ma waşt wina yew bernameyo taybet virazê. Mutlu Can zî yew mudet cuwa ver bi namê yew roşnvîr û rayber Mehmet Malmîsanij yew kitab neşir kerd. Û no rid ra zî mi ewro Mutlu Can kerdo mêman. Ma Mutlu Can de no derheq de sohbet bikerê. Ti xêr amê Mutlu, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de bî, spas kena. Temaşekerdoyê erciyayî, seke ma kerdo edet, ez bi kirdkî Mutlu bidî sinasnayîş. Mutlu eslê xwu Gimgim ra yo. La hêna zaf, yanî Îzmir de bîyo pîl. Unîversîte Îzmir de wendo. Cuwa pê Unîversîte Artuklî de verî bê tez, bajî bi tez lîsanso berz viraşto û lîsansê xo berz bîblîotekya kurdî ser o, kirdkî ser o, yanî kirmanckî ser o viraşt û na xebatê xo zî sey kitab çap kerd. Ey zaf rojname û kovaranê kurdan de hem nuşt hem karê redaktorî kerd û zaf kitab zî redakte kerdî. Û nika online dersê kirdkî zî dano û zaf komel û dezgehanê kurdan zî dersê kirdkî daya. Pero bîn ra xebatê xo yo akademîk û konferansanê xo jî romneno. Eger mi tuway kêm verda, kerem ke Mutlu, ti eşkenî zêde kirî. Spas keno, spas ken. Çîyo ke ez îlave bikerî çin o. Spas. Ez spas kena, mi meraq kerd, ti çend serre bî ame Îzmîr û esas ti kirdkî, yanî kirmanckî, yanî sinî xo vîra nêkerda, tu sinî hende, yanî weş hala zanî yanî. Verê ke ez cewabê to bida, şanê her kesî bi xeyr bo. Ê ke ma temaşe kenê, ez înan rê zaf silam kena. Û ver verkan wazena ozrê xo biwaza. Çunke ez şodir ra nat binê bêmecal a, binê bêteqet a. La seba ke ehemîyetê nê program esto û soz muhîm o, betal nêkerd, yanî îptal nêkerd tabî kî. Ez ameya, eke qusir û kemanîyê mi bibê, ez nika ra vana mi bibexşnîn, efû bikîn. Çîyo ke to persa, yanî ez dewa xo de, dewa Kemerê Hemgîn ya ke girêdayeyê Gimgimî, yanî Varto ya, dewa xo de ameya dinya û hetanî 5 serrîya xo ez dewe de menda, yan zî bîya pîle. Dima hîrê wayê min ê pîlî Îzmîr de bî, seba wendişî xususen. Û seba ke ez biwana, pîyê mi, maye û pîyê mi ez erşawita Îzmîr. Ez şaş nêbî 1983. Peynîya 83 bî. Ez sey doman Îzmîr de ca bîya, wayanê xo het, yan zî lehê înan de. Û çend çîyanê îstîsnayan ra teber, ma vajîme zey leşkerîye, zey wendiş, perwerde filan. Ez umûmen zafane Îzmîr de menda. Bi no şekil, yanî ziwanê ma kirmanckî zî, şikir, keyê ma de ameyne qiseykerdiş. May û pîyê mi tim û tim qisey kerdinê. Maya mi hema zî qisey kena û pîyê mi zî xo ra şîyo rehmet. Ma rehmet bicin. Eyvallah. Yê şima zî. Yanî xususen o şekil, yanî ez atmosferê kirmanckî de bîya pîl. La dima tabî mi meylê xo da kirmanckî ser. A zî yewna hîkaye ya. Belê. Zaf spas. Xo Îzmîr de yo komunîteyê Gimgimican esto. Gimgimic Îzmîr de zaf ê, no zî awantaj o tabî kî. Yanî awantaj. Belê, Îzmîr nufusê Gimgimijan tewr zêde, Tirkîya de yanî, meqsedê mi. Tewr zêde Îzmîr û dereceya diyine de Îstanbul û Mersin de nufusê Gimgimijan o muhîm esto. Eke Ewropa de bipersê xo ra ti zanê, verê Almanya û xususen Berlîn û Fransa, Parîs, Marsîlya û cayê bînan de zî epey yew nufuso muhîm esto. Belê, spas semedê na agahdariya, no malumata. Nika ma bîyeme esas meseleyê xo ser o. Seke mi va, tu bi nameyê yew rewşenbîro rayber, mi îta de vato yew rewşenbîro roşnvîro rayîr akerdox, Mehmet Malmîsanic ser o yew kitab nuşto. Ti bi çi motîvasyona no kitab nuşt, armancê nuştişî no kitab çi bi, yanî çi bi sebeb ku tu wina yo xebat kerd? Pardon, senî ki mi destpêk de va, ez biney nerehet a ya, o semed ra. Derbaz bo, yanî beno. Bibexşînin, mi destpêk de va. Nika sek to zî destpêk de va, xebata min a masterê bi tezî bîblîyografyaya umumî ya lehçeya kirmanckî bîye. Û 30 serr, heta 30 serr ra tayê vêşêr, zêder yew wext ez a xebate ser xebitîya, arşîvan de û gelek merkezan de. Yanî raşta ci, yanî amênê viraştişê xebata winasîye o wext mezgê mi de, yan zî ma vajîme hişê mi de peyda bî. Yanî mi va ke madem ke ez nê karî kena û ez ney zî bikira. Yanî tabî o wext sey bîblîyografya ez fikirîya. Yanî teyna eserê ke çi kitaban de çi perîyodîkan de mamosteyî nuştê, yan zî derheqê berhemanê ey de nusîyayê, çarçewa yan zî ma vajîme kontekstê xebate bi no şekil û yew bîblîyografya bîye. Çirê no fikir? Dima, mesela derg a, tabî ez derg nêkirî, dima dima, yanî par ney perar mi vanê bîyografî zî luzum kena. Hanî bîyografîya ey zî bibo. Ez umumî cewab bidir, yanî çira îhtîyacê na xebate mi dî. Nika mamosta Malmîsanij, nê ke mamostayê min o, yan zî ez ci ra hes kena vana, yew nameyo, ma vajî yew karaktero muhîm o tarîxê nuştiş û weşanayîşê kurdkîya kirmanckî yan zî zazakî de yew nameyo, yew aktoro muhîm o. Yanî têna o nîyo tabî, elbet çend kes estê, ti zî tede, verênan ra. Ama xususîyetê, la xususîyetê mamosta Malmîsanijî no yo ke seke her tim tekrar beno, ez zî tekrar nêkerî. Yanî keso verên o ke goreyê zanayîşê mi, yanî dewro modern de dest eşto nuştiş û xebata kirmanckî û belkî ma badêna qal bikî, yê gelek xebatanê, xebatê ey warê xo de xebatê yewin ê û zaf muhîm ê, ya zî ehemîyet înan esto. Yanî yew nameyo muhîm o û rolê ey û berhemê ey hem hetê mîqtarî ra hem zî hetê senînî ra gelek gelek zaf ê. Mi waşt ke zafane, hanî nê xebatê ey pêro pîya, umûmen, şumûlî wa bêrê zanayîş. Hanî ti zî zanî, mesela perîodîkan de xususen yê ke nusîyayê uca de mendê mesela. Hanî zey ma kesê ke kewenê dima ê zanê ama hanî şarê ma nizano ya kî ê ke nê meseleyan ra eleqedar ê, belkî haya înan, qismê înanê cidî ra çin a. Îşte mi waşt ke yanî no kemane, yanî xebatê ey umûmî bêrê zanayîş û neqlê ewroyî bibê û jenerasyonê ke bêrê xebata kirmanckî de û umûmen kurdolojî de wa ci ra îstîfade bikerê. No yew, o didi, bîyografîya mamosta çend çîyê kilmek, hanî tirkî vanê ya yüzeysel ra teber, yanî yew cidî û çend maddeyê ansîklopedîyan ra teber, yew cuname, yanî cunameyê bîyografîya ey a derg û dila çin bîyê. Mi waşt no kemane zî mîyan ra wedarîyo û tabî elbet hetê ra zî yew manaya bîn zî na ya ke razber, yanî soyut, mi hetê. Yanî mi waşt ez mamosteyê xo hema ke weş o, çunke hanî ê zafane tirkan de, kurdan de, ya Rojhilatê Mîyanên de Homa emrê, Heq emrê derg bikero tabî de. Yanî to dî yanî badê ke mirenê qîmetê ci yenê zanayîş. Hanî mi waşt hema ke weş o wa yew xebata vefadarîye. Vefadarîya, senî vefadarîye? Yanî hende kede û xebatanê ey vera yew nîşanê qedir zanayîşî bî. Nameyê mi ser o yew mîsyonê na xebate zî no bî, herhal hende bes o. Zaf spas kena. Belê, ma nika yew roşnvîr, yew cigirayox, yew nuştox ser o qisey kenî. Mehmet Malmîsanij, ez serra 90 ra nat nas kena û ma 97 ra nat pîya koma xebata Vate de xebitîyenî. Tabî kî niha temaşekerdoxê ma yê wazenî bizanî no Malmîsanij kam o? Yanî semedo ke seba reklamî yan zî bazirganî nênusîyawo, herhalde zey reklam nêbeno. Yanî. Xora nîyo, o nîyo xora. Yanî kitab mi nuşto, derg û dila nê kitabî de ez vana qey cewabê gelek persanê wina wendoxî gelek cewabanê nê tewir persan tede bivînê. Û elbet kemane û qusur senî ke her xebatî de beno, bêguman yê mi zî bîyo. Heta ke bireso amancê xo, ez xo sey nameyê xo bextewer hîs kena. Feqet madem to persa, yanî bi kilmî, yanî kilmî zî nîno vatiş. Mamoste Malmîsanij merdim nêşkeno ey, yanî xebatanê ey bi kilmî vajo yanî. Çunke derg û dila yê û ez zî xora tayê astengdarê cumleyanê kilman a. Ti nika cuyê ey ser o bi kilmkî malumat bide. Yanî xebatanê ey ser o ez pers kena, ma yenê xebatanê ey ser o. Yanî ez kitab mi ver dir o, ez, yanî, motamot nîno merdim, aqilê merdimî. Tabî, tabî. Nika mamoste Malmîsanij zey însanek, zey merdimek, zey kurdek, zey kurdê zazayî, zey yew pîranijî, Yew dewa Pîranî de, Derey vanê, nika tirkan kerdo, nika şaş nêbî Kocaalan. Yew dewa Pîranî de ameyo dinya, çend de, 1952 de. Û heta domanîya xo giranîyê dewe, mintiqa xo û yanî qismen xortîya xo Diyarbekir de, heta lîse uca qedênayê, nê kitabê ke mi vatî. Û elbet domanîya ey, gedeyîya ey dewa xo de û atmosferê şarê xo de vîyareno, yan zî derbaz beno. Û dima Anqara de Fakulteya Îlahîyatî ya Unîversîteya Anqarayî qedineno. Û uca mesela, tabî detay zaf ê de, kilmî ez vajî. Uca de mesela Anqara ehemîyetê xo no yo ke Anqara de, hanî verê çend çîyê ke mezgê ey de peyda benê, bi hawayo cidî cewabanê înan uca vîneno. Ma vajî, hanî yew perspektîfê cidî yê sîyasî û ferdkî zey kurdek. Yanî uca de mamosteyî de teşkîl beno û xususen ney de merkezê DDKD yê Anqarayî mesela rolêko muhîm gêno. Uca ra dima mamosta 1981 herhal, ya pardon, 89, yanî mi va ez biney rahatsız a, nerehet a, belkî ez... Problem nîyo. Tarîh zaf muhîm nîyo. 89 de, yanî cuntaya 12 Eylûlî ra ver zey mamosta tayîn beno. Tayîn beno kotî? Tayîn beno qezaya Kolik, kurdkî Kolik, tirkan ci ra vanê Kahta, yê qezaya Semsûrî. Uca de dest bi mamostetî keno. Û dima çend cayan de mamostetî keno. Surgin estê, surgin xora yew fenomeno cidî yo, yanî sek ti zî û temaşekerdoxî zanî, cuya muxalîfan de, xususen kurdan de, rewşenbîr û sîyasetmedaranê kurdan de yew efektîfo muteber o hema hema. Surgun o zî çi surgunê zereyî ma vajî, mesela şewenî Çorum, yek zî yew nimûne, Afyon, û dima zî cunta yena 80 de, o zî seba ke, çunkî çend rey yeno tewqîfkerdiş, gege îşkence û muameleyê, raştê muameleyanê xiraban yeno, ma vajî, îşkence û teda. Û cuntayî ra dima derheqê ey de yew, ma vajî dawa, yew qerarê mahkeme vejîno. Xulasa o bi o şekil, eke ez şaş nêba nika, Çorum ra remeno û verê şono Sûrîye, embazanê xo reyde tabî. Çunke eynî wext de derdorê sîyasetekê muhîm yê kurdan yê dewrê xo de ca gêno. Bi hevaltîya înan verê şono Qamişlo, uca ra zî dima çend aşmî pey şono Stockholm û merdim, hanî ez ey, nameyê ey ser o nêvana, feqet hanî ez ey ser o xebitîya û rehetî eşkena vaja. Yanî mamosta Malmîsanij esas welat ra nêremeno. Yanî ma çend rey zî qesî kerdo. Yanî raşta ci îşkence û tedayê giran ê yanî. Hanî yew însanî refleks. Hanî nê ke wa canê xo bixelesno diye şono. Û semeda muameleya xirabe û îşkenceyê cuntay ma zanê, yanî hema zî babetê romananê, fîlmanê. Welhasil baş ke şîyo, rind ke şîyo ke ma semedê tercîhê ey ra ewro xebatanê ey ra îstîfade kenê. Û pardon, yanî 80, ma vay 81 de şono. Uca manê 2000, ez vana qey new bî, şaş nêbî. Kitab de estê, agêreno Tirkîya û teklîfê mamoste Qedrî Yildirimê rehmetî ser o, beşê Kurdolojî yê Unîversîteya Artuklu ya Mardînî de, Mêrdînî de, sey wezîfedarê perwerdeyî ca gêno û bi no şekil. Belê, spas kena. Demo nêzdî de zî teqawut bî, ez vana qey di serrî bî nêbî yanî, şaş nêbo. Û Diyarbekir cuya xo rameno. Diyarbekir de cuya xo rameno. Texmîn kena nezdê di serr o teqawut o. Ma emser, aşmê par 1921, aşma peyin de ma Diyarbekir de yew bîn dî. Tabî mamosta Malmîsanij, to va yanî, ço çiqas pesnê ey bido, pesnanê ey bido, ço çiqas ey biwasifno, kêm o. Yanî raşta yew însano zaf xebatox o. Yanî belka ez ge-ge fikrîyena gelo inî qet ra nikueno yanî. Ewropa de zî yanî rehat nivindert. Fransa de verê ziwanê Îranî wend unîversîte de, bacê Swêd de ancî ziwanê Îranî ser o wend, Pehlewî, Farskî ser o û cuwa pê kutubxanecîye ser o wend, ez înan zana, yanî master iz virast hena Swêd de, yanî lîsanso berz viraşt û cuwa pê zanî, Zaxo de xebatê doktora viraşt. Kitabê ey yo yewin ke verîn ke mi wend, çî bi? Abdullah Cevdet ve Kürt Milliyetçiliği. Abdullah Cevdet û miletperwerîya kurdî. Seke ti zî zanî, yanî ma nê çepgirî kurdan ma niftayne vacê welatperwerîya kurdî, yanî Kürt milliyetçiliği. Semedê ko, yanî çepgiranê tirkan ma zaf rexne kerdêne, vatê şima neteweperwerî, milliyetçî, ma niftanê xo ra vajê milliyetçî, la mamosta, yanî akerde, ena terîmê, na termînolojîya Kürt milliyetçiliği, neteweperwerî kurd şoxulnaybî, yanî o kitabê xo verîn de. Belkî verîn nîyo ama mi, yanî kitabanê verînan ra yo, mi wend. Yanî çîko zaf dîqat mi uca, yanî ca de ant, yew xebata zaf xwerî, zaf tîtîz bî û ez ay notanê bînan bin ra, notanê tirkî vûn dipnot. Notanê ke yanî bin de nusên, ez ay notan ra zaf çî musaya. Belkî na, persê mi, yanî mamosta Malmîsanij sinî yo cigêrayox o, sinî yo nuştox o? Vajî ez, tabî mi destpêk de va zî tekrar beno, la bibexşî. Semedo ke ez rahatsiz a, mi xo vîra kerd, baş ke to îlave kerd, wendişê ey Ewropa ser o. Spas kena. O muhîm bî, kerd. Û no mîyan de Unîversîteya Artukluyî de merdim nay zî xo vîra nêkero, baş beno. Mamosteyî senî ke ma va ya, gelek xebatê ey û waranê xo de xebatê yewin ê û tezê ke ey îdare kerdê sey şewirmend, mesela yê mi zî tede, mesela şewirmendê min ê xebata masterî o yo. Nê tezî kirmanckî de tezê verênî yanî. Merdim na çi vajo, hanî tezê verênî, û bê ay zî mi par bî yew xebate mi zey çî nêbo, hanî semedo ke înformasyon, nîyetê mi, meqsedê mi înformasyon o, ez coka vana yew xebata mi bi tirkî kovara akademîkî ya Unîversîteya Artukluyî de, JMS de vejîya. Nika herhalde embazê ma, serekê beşê Kurdolojî ya Artukluyî kek Ehmed Kirkan, demeko nêzdî de çap bikero zey xebata edîtoryale, zerê ê kitabî de zî ca bigîro a xebate. Türkiye'de Kırmançça, Zazaca üzerine yazılmış yüksek lisans tezlerinin bibliometrik analizi 2013-2021, çirime behsê na xebata xo kerde. Yanî na Netîceya na xebata mi de yew netîce zî no yo, yew detay zî, beşê zazakî de, yanî derheqê zazakî de, di, yanî mamosteyê mi rêz kerd, yanî goreyê hûmara şewirmendîya înan. Mamoste Malmîsanij û Unîversîteya Çewlîg ra Profesor Hesen Çiftçî di mamosteyê ke tewr zafî tezê masterî îdare kerdê. Evet. No zî dîpnot. To çi persa bî, pardon, mi vîr şî. Mi va, yanî, sinî yo cigêrayox o, sinî yo nuştox o, xebatê, metodê xebatê ey, yanî, sinî na derheq de ti eşkenê se vajî? Yanî ez eke xo mewesifnî, megoynî, yan zî pesnê xo nêdî. Yanî no pers tam muhatabê nê persî ra pers beno nika. Ez bi xo, xora belkî ti qal bikirî, yanî ehemîyetê nuştoxîya, taybetîyanê nuştoxîya zey tewir, zey beşêk, ma vajîme yew krîterê nuştoxîya bîyografîyan no yo zî, merdimo ke ey ser o xebetîno, ganî ey teyna weş meşinasno. Yanî resmen tarzê ey, xebatê ey, mezgê ey nufuzê ê kesî bikiro yanî, nuştox. Evet. Aye ra ez sey nê wesfê xo, sey nê sifetê xo ca bidirî. Mamoste Malmîsanij yew ehemîyetê ey o muhîm no yo, serra 76 de yew kovara Özgürlük Yolu, Rîya Azadî de reya verêne ma raştê yew nuşteyê ey yenê. Babeta ey zî Melayê Cizîrî ya. Yanî sey destpêk, 76 de dest pê kerdo nuştoxîya ey û ez vana ma kewtîme 46 serrîya nuştoxîya ey, yanî eke ez şaş nêbî. Tabî detay zaf ê, yanî senî ke mi va, to zî tekrar kerd gama bîne. Yanî detay zaf ê derheqê mamosteyî de ya, feqet bi kilmî ez vajî. Nika mamoste Malmîsanij ê kesanê ke verê 1980 de bi hawayo cidî nuştê, ma vajî xebatê ziwan û neşrîyatî kerdê, kurdkî nuştê, bîlhasa kovara Tirêj de ma zanê yanî rolê ey. Ê kesan ra yew o, feqet mesela ehemîyetê ey hîna giran, hîna giran dewrê Swêdî ke tayê derdorê kurdan derheqê Swêdî de vanê wextê dewrê Ronesansê xebatanê kurdkîyan, yan zî ma vajî dewrê termînê surgunî. Feqet ehemîyetê ey o cîya no yo ke ê kadroyanê ke Swêd de nuştê, cîyayîya Mihemed Malmîsanij na ya ke ey verê dest pê kerdo, yanî verê cuntayî welat de dest pê nuştişî kerdo. Qismê înan o muhîm Ewropa de, ma vajî Swêd de dest pê kerdo. No yew. Û dide, mamoste Malmîsanij tabî verî ra, yanî merdim ewneno, to zî dî muheqeq desan xebatê dî bi xo. Yanî verî ra zî cidî yo, yew tarzê ey o cidî, metodê ey ê îlmî esto. Feqet mesela çîyo muhîm eynî ekolî de ê kesanê ke, yanî kî hûmara înan zaf tay a, ewro bîle maalesef çi heyf ke kurdan de hîna zaf nîya, kurdan mîyan de hûmara nê tewir nuştoxan yan zî ma vajî cigêrayoxan. Yanî tam bi hewayo îlmî, hewayo cidî, kurmancî vanê ya rek û pek, bi no şekil xebitîyawo. Ez vana tesîrê, yanî xebatê ey, yan zî ma vajî çi? Ti zanî ez wina vajî, top bikirî vatişê xo. Yanî çîyo ke mamosta Malmîsanijî veto vernî û ewro giranîya ey esta, nê di hîrê çî yê. Yew verê cunta dest bi nuştiş kerdo, di, Surgun de bi hawa û îstîkrar kî îstîsnayî yanî merdim winasî bi hawa û îstîkrar xebitîyayo û berhemê xo hem hetê mîqtarî ra hem zî hetê semî ra, yanî nîtelîk ra baş ê. Elbet binê ney de zî çi esto ez vana bêguman yanî. Çunke seke to zî va mi xo vîra kerd, yanî mamosta uca de yew perwerdeyo cidî vîneno. Ma vajî şono ziwananê Îranî ya waneno, di unîversîteyan de master kerdî seke to va yanî. Tirkî vanê tekrara düşmeyelim. Evet. Yanî bi no şekil xo resnayîşê xo, perwerdebîyayîşê xo, sewîyeya cidî ya ke verî zî ey de estbîya, hîna zaf zafêr aver berda û no zî, ney zî tesîrê hem ziwan zanayîşê xo, antrparantez, no zî zaf zaf muhîm o. Mesela yew çîyo muhîm o ke ma ganî qalê ci bikîm, binê xêz bikîme. Çend ziwanan zano, yanî mesela erebî, farsî, ma vajî fransî, qismen dîyalektanê kurdkî falan dewan. Yanî no zî tede nê çî heme senî tesîrê xo mojnenê, musnenê, hem çarçewa, hem hetê senînî, hem hetê metodolojî ra kalîteya xebatanê ey wesifnenê. O vatişo peyê ez bi nê vatişanê xo ey nêwesifnena, şaş fam nêbo, hanî nameyê xo ser o gama bîne to vat, ez ey nêwesifnena. Îhtîyacîya min bi wesifnayîşê ey zî çin o, xora bêguman ti zî teqdîr bikî, yê ey zî çin o. Ez tespîtan kena, hem zey wendoxêk hem zî zey nuştoxê nê kitabî, tespîtanê xo yê îlmîyan vana. Yanî yew mi ra vajo ka hela mi rê îzah bike nê programî ra dima, ez şêna nimûneyan bidirî yanî. Zaf nimûneyan bidirî. Yanî bêbingeh nîyo. Ez Belê, spas. Belê, spas. No pers ganî mi vero pers bikerdayne, lê la mend, yanî tuway nêbeno. Ti na xebat bi çi metoda kerd? Ti sinî xebitîyayî û verê nayî no kitab ti sinî name kenî? Yanî no gorê mi tenê bîyografî nîyo. Yanî bîyografî derg û dila heyatê însanan, cuyê însanan ser o vindenî. Tu îta di yew qisim û belkî yanî yew qisimê kêmê kitabo cuyê ey ser vindertî, la hêna zaf xebatanê ey ser vindertî. Ti senî pênase kenî, senî yanî name kenî no na xebatê xo? Yanî bi yew cumle na xebate senî ke qapaxê ci ra zî aseno mîyanê îşaretanê parantezî de. Vano to kirdkîya ci va, tabî tirkî yo orîjîn. Evet. Orîjîn ziwanê xo. Bir öncü bir Kürt aydını M. Malmisanij, biyografi tire bibliyografya. Yanî no persê to bi yew cumle no yo. Yanî na xebata bîyografî û plus bîblîyografya ya. Bîblîyografya ra ez malumat bidirî verî. Bîblîyografya hem çi zey kitab, çi sey kovare û rojnameyî, perîyodîkan de nuştê. Heme xebatê ey yê nuştekî ke çimeyan de matbuyan de. Mesela înternet çin o, yanî çî dîjîtalî. Yanî çi zey kitab, çi nuşteyê perîyodîkî, her tewir xebatê ey, yanî xebatanê ey ra qestî mi tabî kunyeyê xebatanê ey tede ca gênê û teyna xebatê ey ney. Çîyê ke derheqê ey û xebatanê ey de nusîyayê, kunyeyê înan zî tede ca gênê. Yanî teyna berhemê ey ney, derheqê ey û berhemê ey de çîyê ke nusîyayê, ê zî tede ca gênê. No persê to yê semedê qismê bîblîyografya. Nika bîyografî zî, tabî mesele derg a, bîyografî yew meseleya ke ma ser o eşkenî saete qisey bikerî. Sek to va, yanî çarçeweya bîyografya hîna hîra hetê cuya şexsî ra. Raşt o, yanî hetê şexsî ra, cuya ey a şexsî ra zaf zaf estê. Yanî nê ke zaf tay ez vana qey ama hanî zaf zaf çin ê. Qey çin ê? Çunke tay metod estê xebatanê bîyografî de. Înan ra yew mesela ke no zaf muhîm o. Tirkî vanê ya, gava bînî to zî va nehir söyleşiler. Belê. Ha, bi o şekil mesela, çîyo muhîm mesela mi bi o şekil na xebat nêkerda. Yanî heta mi o şekil ney, na xebat ser o mi ey ra, ey de ro nênişto. Yanî mi pers nêkerdê. Tabî naye ra çîyêk, çî şaş fam nêbo. Hanî nê ke mi tay çî ci ra nêpersayê ya tetkîk nêkerdê ya ma vajîme teyîd nêkerdê. No nîyo qestê mi. Elbet ke mi ci rê nuştê, mi pers kerdê. Hanî semedo ke xeletî nêbo ya kemanî nêbo. Heta hetkarîya ey zî ez ci rê spas kena. Na mana de mi rê bî. Çunke mesulîyet o yanî. Belê. Mesulîyetê nuştişî ez nameyê xo ser o ez hîs kena, yanî ez nameyê xo ser o vana. Hela hela ke zey mamoste Malmîsanijî ke ehemîyet dano heta karkerîya nuştişî yanî. Hanî yazı işçiliği. Yanî aye ra yanî mi herhalde fam bî yanî. Ez ey ro nênişta, mi ser o qesî nêke, ey mamoste hele vaji, îşte ti senî yew rojî de ameya, maya xo ra bîya, îşte mi rê qal bike falan, no şekil nê yanî. Hanî yew di çî zaf spesîfîk pers kerdî ci ra. Yanî tarzê, ez girê bidirî, tarzê, yanî metodolojîyê na xebata mi, bîyografî û bîblîyografya, temamen arşîvî, weşanî, çi kitab, çi sey rojname û kovar, yanî çîyê nuştekî, materyalê nuştekî bîyê malzemeyê xebata mi. Yanî çimeyê, xora uca estê çimeyî. No şekil yanî. Belê. Belê, yanî ma zanê, seke mi vernî de zî va, mamosta Mehmed Malmîsanij zaf waran de kar kerdo. Yanî warê hem kultur de, tarîx de, ziwan de, hem ê kirmanckî ser o, hem yanî pêroyî kurdan ser o. O, yanî ti belkî binêna wazenî malumat bidî, kam waran de eserî estî, kam waran de ena zaf xebat kerda? Yanî zaf zaf ê, ez tenî tek bi tek bimarê, belkî ti nêbe ama la ez vana qey temaşekerdox belkî ci ra aciz bibê. Yanî ez bi kilmî wina vajî, hîkaye ra bigê heta şîîre, cigêrayîş ra bigê heta berhemê domanan, gedeyan, kirmanckî de û kurdkî, çi kurmancî, yanî pardon, ziwanê ey, no mîyan de ez gerek nay zî vajî, yanî xebatê ey, başka amê mi vîr, teyna kirmanckî de nê, ya kurmanckî û qismen sorankî de zî estê. Feqet yew detayo bîn zî, yew sewîyeya cidî de xebatê ey, çi zey kitabî, çi mi va yanî xebatê bi perîyodîkan, sorankî jî, kurmancî, sorankî, ziwananê xerîban ra, bîyanîyan ra, ma vajê îngilîzî, fransî, erebî, swêdî, yanî açarnîyayê çend ziwanan û lehçeyan ser. No yew. Di, seke mi va yanî, ez nika biumarî belkî 20 hebî genî yanî, belkî zêde bejan de yanî, tewiran de, çeşîdan de gelek gelek berhemê ey estê. Xora dergkerdişê na babete zî goreyê mi luzum nêkeno. Çunkî kitab de xora nê malumatî estê. Hanî zê tirk vanê ya, bunları yazdık kitapta zaten. Aye ra ez derg nêkerî, feqet çîyo muhîm, çîyo muhîm ez vajî, tabî ez vajî nika tayê zî vanê nameyê ma qal nêkerd, o zî esto. Yew rîskê ey programan nîyanan de vanê ya to qalê filan kerd, bewan kerd, yê mi nêkerd yanî. O şekil nê de yew detayo muhîm. Çunkî hanî zey enformasyon ez vana, seke ti zî zanî, êyê ke wendoxê kirmanckî bala xo danê edebîyatê kirmanckî zî, ez vana qey nîsbeto cidî dî zanî, ez arşîvan, arşîv ser o xebitîyena. Yanî Xususen ez bîblîyografya yanî, mi bîblîyografî, yew xebata bîblîyografî kerda û vanê bîblîyograf, yanî sey kesanê sey mi rê vanê bîblîyograf. Yanî haya mi weşanayîş, nuştiş û weşanayîş ra umûmen esta. Çirê mi no îzahat kerd, ez noqte ronî vatişê xo rê. Goreyê peynîya xebatanê min ê umumîyan gelek, gelek, ez resaya gelek netîceyan. Înan ra yewo muhîm zî, ganî ez ey zî îlave bikerî, hîrê nuştoxî û cigêrayoxê kirmancî estê ke înan kirmanckî de, kirdkî de, yanî zazakî de zaf zaf berheman û cîya cîya gelek waran de xebatê înan estê. Seke mi va yanî ziwannasî ra bigî heta edebîyat domanan. Û nê hîrê kesî kam ê? Yew Mehemed Malmîsanij, ez ey ra ver vajî, pardon. Mamosta Munzur Çem, dima Mehemed Malmîsanij, hetê serrî ra û pîlê ro ma hurmetê xo zî musney. Verî Mamosta Munzur Çem, dima Mehemed Malmîsanij û keso hîrêyin zî kam o, goreyê to, hele texmîn bike. Seyîdxan Kurij nîyo yanî. Seyîdxan Kurij nîyo. Epey xebat. Îhsan Espar ti vanî? Ney. Ey zî esto de. Neke ey zî şenik o yan zî ê vanî. Ha, ê vanî şenik, ma vanî şenik, ê vanî tay o. Elbet ê zî, xebatê ey zî derg û dila yê, zey to. Seîd Veroj. E, belê. Usta Seîd Veroj, yanî nê hîrê kesî tewr zaf berhemî, nê hîrê kesan tewr zaf berhemî û zaf çeşîdî de dayê. Belê, spas, tu derheqê Munzur Çem de zî yew nuşte û derg Vate de nuştibi. Yanî raşta zaf pê kêfweş bîya. Sego tu va, yanî roşnvîrê ma, nuştoxê ma, cigêrayoxê ma hîna hê heyat de, hîna nêmerdî ma gereka qedr û qîmetê înan bizanê, behsê xebatê înan bikerê. Yanî no rid ra ti no derheq de karanê başan kenî. Belê, yanî goreyê to ehemîyetê, muhîmîyê na xebat çi ya? No mîyan de zey dîpnot merdim vajo baş beno. Hanî ez tekraran vana, hanî neke ez qalê xebatanê xo bikerî vana. Hanî beno ke tayê meraq bikerê ya bizanê, semedê înan ez vana. Çunke ez tedrîsatê mamosta Malmîsanijî ra vîyarta. Yanî ayb beno merdim karê xo ra behs bikero. Tabî mamostatî mi va ez biney derg bikerî bi ferasetê şima. Yanî tabî ez vana wendekar ê ama tirkan de zî wina. Nika wendekar yanî umumî yew vatiş o, yanî yew çeku ya. Yanî manaya xo hîra, tayê estê yanî yenî şonê. Tayê estê wendekarî la yanî yew mîsyonê înan cidî zî ganî bibo. Hanî sey kadro. Û tayê zî estê cidden yanî nê tewir mamosteyan ra tayê çîyan gênê. Ez înan ra, yanî ez yanî bi xurur, ez na mana de mubalaxa nêkerî û mutewazî nêbî, yanî hende qasî. Ez bi manaya xo ez eşkena vajî ke ez bi keda xo û bi terzê xo yew wendekarê ey rastkên a. Ez winî vînena xo, tabî şar û tarîx qerar bido. Fikrê min o no, yanî no yew qenaatê min o. Hanî nêbo wendekar zaf ê, ama muhîm înan ra çî girewtiş û mîsyonê înan aver berdiş o yanî. Welhasil, to vat bi çi, mi xo vîra kerd. Va ehemîyetê no karê, no kitabê, no xebatê, yanî çi ya ti wazenî, tu çi se vajîne no derheq de? Tamam. Ay ra ver yewna dîpnot, yanî cêrnot ma vajîme. Mi seba înformasyonî, malumatî ez vana. Sek to va, ez vana qey hûmara 58ine ya kovara Vateyî de yew bîyografîya derge ya mamosta Munzur Çemî nuşte. Belê. No zî Ney ra, na xebate ra teber, yanî zey kitab no, zey xebata perîyodîke. Di perîyodîkan de xebatê min winasî estî. Yew ê mamosta Munzur Çemî, seke mi va gama bîne. Û yew zî ez xo vîra nêkerî, nika hûmare tam nîna aqilê mi, ez vana qey hûmara 12yine, ke şaş nêbî. Rojnameyê Basî de mi birêz J. Îhsan Esparî ser o zî yew tam rîper, mi yew bîyografîya ey zî mi nuşt, yanî beno ke tayê kesî mereq bikirî. Pardon. Nika nê tewir xebatî muhîm ê. Çirê muhîm ê, ti zanî? Nika nê tewir, yanî zey mamosteyî, hay karakterî, çi sîyasetmedar bê, çi ma vaj bê îdarekarê rêxistananê sîyasîyan û komelkîyan bê, çi roşinbîr bê, welhasil. Nika nê fîgurê muhîm ê, yanî tarîxê miletan de fîgurê zaf muhîm, hele ke zey mamoste Malmîsanijî. Yanî muhîm o ke şarê ey, şarê înan nê karakteran, nê portreyan weş bişinasno. No yew. Û hema zî weş o, hema ke sax o, înan nas bikero û qedr qîmet înan bizano. No yew. Di, ma de çi heyf ke çend tewir estê ke, yanî sînorê kurdanê Vakurî de vana. Mesela xebatê bîyografîya xoser, yanî zaf tay, bîblîyografîya zî eynî şekil. Û mesela edebîyatê domanan zî welhasil. Mesela nê xebatî muhîm ê. Nika na xebate yew hetî ra zî na mana de muhîm a. Yanî xebatê ke mamoste Malmîsanijî kerdê, çarçeweya umumî de babeta înan kurdolojî ya yanî. Teyna kirmanckî nê. Mesela yew çîyo muhîm zî, ama bînî to va, mamosta tarîxê nêzdî yê kurdan. Pardon. Mi efê xo waşt şima ra. Yanî tarîx ra meqsedê mi destpêkê seserra 20ine, rijîyayîşê Împaratorîya Osmanîyan û ronîyayîşa Cumhurîyetê Kemalîstan, o mabên de yew pisporo cidî yo. Û ez nayê zî vajî, mesela, belkî tayê zana ama şeklen zanê, ez cidî zana. Mesela yew taybetîya ey zî çi yo ti zanî, mamosta Malmîsanijî? Belê. Tarîxnas û cigêrayoxê tirkan zî û ê xerîban de zî xebatê ke tarîxê kurdan û xusûsen rojnamegerî, weşangerîya kurdan ser o benê, çi tirkan, ez reyna vana, çi teberê tirkan, çi kurdan, çi ecnebîyan de mi bi xo dîyo yanî. Yew di rey nê, bi desan rey mi dîyo. Tewr kesanê ke, tewr, ma senî formulîze bikirî? Yanî ê kesanê ke tewr zîyade referans dîyeno. To fam kerd? Belê, yanî ti ez zana, yanî çîgo mamosta Malmîsanij binuso, o yeno cidî girewtiş, yanî sey referans yeno qebulkerdiş. Aynen. O her kes o lez lez nişkeno vaco no xelet o, xelet nuşto, xeletî têde esta, an zî şaşîya dîrokî, tarîxî têde esta. Nê, ez ê to nêfikirîyena, yanî senî şaş fam nêbo. Yanî no raşt nîyo yanî goreyê ewnîyayîşê mi. Yanî no mamoste Malmîsanij beno, ti benî, ez bena, yewna beno, filan profesor beno, filan. Yanî qest mi şaşîya maddî ya. Hayır, hayır, yanî beno ke vajo na xebate nê hetana problemin a. La çîyo muhîm, herhalde meqsedê to zî no bî. Yanî çîyê ke zê bingeh, zê ma vajîme sedem îdia kenî, gerek nê îdianê xo bi hewayo îlmî îspat bikerî. Yanî, hanî nê ke mamoste nika xebatê mamosteyî bêqusir ê. Yanî ez nêşkîna. Na, na, no, la tabî wina şaş nêro fehmkerdiş. Ez, qest mi no nîyo. Qest mi çîyo binuso, Yanî temelê ey madî esto. Yanî, ya, aynen. Çime, yanî gorê çimeyanî nuseno. Yanî gorê hawa ra nênuseno. Yanî sarê xo ra nênuseno. Hocam, nika ez qesê to bi şekil bibirnî. Yanî nika kurdan de tabî no zî yew kemaneya ma ya, maalesef çîyo zaf dramatîk, belkî trajîkomîk o. Ya mi xebatê winasî dîyê ke, yanî pîzeyê mi masa yanî. Ez senî kamcîn vajî yanî, malumat vajî, ez yê materyal, resim vajî. Mesela yew resim da û aynî maneno, to dî yew karakterê fîlmanê ewk esto. Davaro de yew îmam esto ya. Belê. To îmam, belê, belê. Îşte malumê êna to het filan. Nika aynî maneno ey yew resim dayo, vano Şêx Seîd Efendî. Ya nika o kotî, Şêx Seîd kotî, kotî. Ya eleqê xo çin o. Belê. Heta mi va hanî beno ke, beno ke ez zî mamosteyê xo tayê ewk, yanî ewk mi va, Qasim Firatî rê mi erşawit, mi va ya no qaso ke ez zana Şêx Seîd rehmetî nîyo yanî. Ez zana la hanî 0.1 zî, belê, mi ewk nêmano şubhe. Va ney va. Yanî ez kamcîn vajî. Yanî çîyo muhîm, ez girê bidirî. Mamosta Malmîsanij waranê xususen wa kirmanckî de tarîxê nêzdî yê gama bîn mi va, tekrar nêbo, û rojnamegerîya kurdan de tirkî vanê lîteratûr isimlerde. Yanî raşta zî mesela nika ê kesê ke faşîst ê mesela, eseranê înan ra bigê, ê ke tîtrên înan esto, profesor ê, ma vajî, dinya de yew îtîbarê înan o cidî esto, weşanê înanê cidî estê. Mesela mi zaf rey dîyo, ez zaf keyfweş bena wexto ke nameyî vînena. Yanî keso tewr, kesanê tewr zafan ra yo. Çend nimûneyê bînî estê, tabî ez nika vajî, tay van nameyê ey va, mamosteyê xo yê ma nêva. Ez coka tersena vajî. Yanî xulasa, yanî ê kesanê tewr îstîsnayan ra yo ke nameyê ey zey refere, referans yeno dîyene, noqta. Belê, spas kena. Yanî ma va tabî, ma va yanî karê xo tîz keno, cidî keno, û no rid ra sey referans yeno qebulkerdiş. Yanî qest ma, ma o nêbi ke yanî qet xeta nîkeno, her kes xeta keno. Tabî elbete kî eseranê ey de zî xeta estî. La heta mumkin bo, çunkî mi hemen hemen pîyerê kitabê ey wendî, heta mumkin bo, yanî gorê çimeyan qisey keno. Îdîayanê xo heta mumkin bo, gorê çîyo madî, sey madî, yanî îspat keno. Ma zanê rexneyê ey zî estî, yanî warê kurdolojî de, derheqê, yanî ma vajî nuştonê kurdan ser o, cêgirayînê kurdan ser o, metod û metolojî ser o, no derheq de ti eşkenî se vajî? Yanî, seke mi destpêk de zî va, yanî na babet zaf zaf hîra ya, merdim nêşkeno hem detay zaf ê hem zî wa kes eciz nêbo, la helbet ez semedo ke cewabê to bidî çend çîyan vajî. Nika her çî ra ver mamosta to va yanî metodê ya heta, mi va ya gama bîn yanî, karkerîya nuştişî, yanî tirkî vanê yazım işçiliği. Belê. Heta no hetê ey maneno Memduh Selîm Begê rehmetî yanî mesela. Ez na mana de ey ana xo vîrî wa wertê nurî de bo. O zî bedbextan ra yew o. Yew roşnvîrê ma o. Bedbext o maalesef. Neyse, bedbextê ma zaf ê, ewro zî zaf ê, belê, zaf ê. Nika mamosta Malmîsanij, yanî her hetî ra metod û dîsîplînê ey cîya yo. Noqte. Çîyo ke to va ez bêrî a mesela ser. Nika mamosta Malmîsanij verê merdim naye vajo hîna bi îsabet beno. Çi yo o? Mamosta Malmîsanij yew roşnvîr o yanî. Yew roşnvîr o rastkên o. Yanî hanî neke ez ey biwesifna, mi vato öncü bir Kürt aydını. Öncü yo, çirê hem zafanê xebata ey hem xususen kirmanckî de rolê ey, yanî welhasil, yanî çend krîteran ra girêdayê mi vato öncü bir Kürt aydını. Neke ez ey biwesifnî. O çîyo ke to va, yanî mamosta yew roşnvîr o û mesulîyetê roşnvîrî zî vizêr ra ewro heta na saete a mesulîyete hîs keno û goreyê ê mesulîyetî xebata xo keno. Mesela wendoxê ke biwanê zaf, ez vana qey zaf tay cayan de zaf eceb de bimanê. Yanî elbet ke mesela nika embaz tabî nêşkenê bidirî, slayt yew, di, hîrê est ya. Hevalê ma yê kurmancî bieşkî înan bidî. Mesela mamosta Malmîsanij elbet derheqê xebatanê kurdolojî de vizêr ra nata tespîtî û rexneyê ey muhîm estê. Mesela çend nimûneyan ez derg nêkerî. Mesela yew nuşteyê xo de vano ke bi tirkî vano, "Bizim arkadaş hesabı yerine ulusal hesap yapmamız yapılmalı." Yanî bi kirmanckî ma ganî hesabê embazîyê ney, hesabê neteweyî bikirî. Ti ke ewnenê ewro zî maalesef no hesab çi warê sîyasetî de, çi warê xebatan, tabî îstîsnayî estê, yanî ez kesî rê bêhurmetî nêkerî, haşa. Feqet ewro hema zî muteber o. Û hetê dîsîplîn û metodolojî ra gelek xebatê, rexneyê ey û tespîtê ey estê. Na xo ser o derg ez qal nêkerî. Û yew di notê min ê bînî, mesela vano, Tirkîya, ez na kirmanckî ser semedê programê to. Vano roşnvîrê kurdan ganî bi mezg û roşnaya çimanê xo hem xizmetê peşmergeyan de hem zî xizmetê merdimatîye de bibo û layîqê înan bo. Serranê newayî de vano. No muhîm o yanî. Tirkîya ci embazî estê uca vînenê. Kürt Aydın'ı nêvînenê tabî. Û mesela yewna rexneyê ey o muhîm vano, bizde ciddi eleştiri yapacak yazar kıtlığı var. Yanî ma de xelaya nuştoxan yê ke bi hawayo cidî bieşkê rexneyan bikerê esta. Bi açarnayîşê mi yanî. To fam kerd? Yanî gelekî. Yanî û muhîm, ewro kurdî, xususen ê ke çi warê akademîkî de, çi serbestî de nê xebatan kenê, wa tecrube, tespît û rexneyanê ey ra îstîfade bikirê û çi heyf ke hema hema serra 70-80 rexne û tespîtê ey ewro zî mixabin çi heyf ke muteber ê. Belê, yew persê ma ya peyîn, eger tuway mend ti cuwa pey eşkenî îlawe bikerî. Yanî ti zanî serranê noway ra nat heme heme nê kesî ki, nê qismî ki vanê îşte, yanî Kird, Kirmanc, Zazay, Dimilî Kurd nîyî, îşte ziwanê înan kurdî nîyo, ziwanê înan ca verde vanê bi xwu, yanî Kurd nîyî. Nê zaf erîşî mamosta Malmîsanij kenî, yanî zaf heqaretî ey kenî, ey xwu rê sey yew hedef vînenê, gelo çira? Pardon. Ya nika, yanî subjeyê na persa to xo ser yew babet a. Yanî ma zanê nê meseleya Zazacîyan yew reaksîyono bêbingeh, bêmesnet, ne, yanî bi hewayo îlmî zî, bi hewayo fîîlî zî. Mesela yew çîyo muhîm, yanî zafê de, ez derg nêkerî. Ya mesela çîyo enteresan vanê ke îşte, ya bu Kürtler bizi asimile etmek istiyor. Mexsus bi zanayîş tirkî va, çunkî tirkî vanê, xora heyatê înan bi tirkî rameno, yanî yew di îstîsnayan ra teber. Hani ya bu Kürtler bizi asimile etmek istiyor işte böyle falan. Yanî nê Kurdî, tabî Kurd ra qestê înan Kurmanc ê yanî. Belê, belê. Yanî o Kurd nêvînenê yanî. Tabî uca yew dezenformasyon kenê. Yanî raşt û Kurmanckî, yanî Kurmancî, Kurmanca Kürtçedir. Ama têna Kurmancî Kurdî nîya ke, yanî temamê nê dîyalektan, ez serê temaşekerdoxan zaf nêwazena bidejna, nê çî pêro Google ra zî merdim eşkeno xo biresno, biwano. Ya çîyo winasî çin o. Mesela yew îspat, yew delîlê ey o ganî, gane û tarîxî Mehmet Malmîsanij bi xo yo ya, mesela. Nika mêrikî serranê 70 ra nat, yanî ez nika tek tek nişkîna bihumarî de, belkî 40-50 ra zêdîyer rojname yan kovaranê kurdan de nuşto ke hema hema ke temamê nînan, yê goreyê vatişê înan Kürtler yanî, kurmancî. Yanî kurmancî ey ra nêvato ke ti menuse. Bîlakîs ca dayo. Yanî mamostayî, ti zî tede, ez zî tede, yanî teyna mamostayî nê, yanî o zey nimûneyo verên ra mi va. Yanî bîlakîs înan ca dayo kirmanckî nê, yanî ma teşwîq kenê, ewro zî wazenê wa kirmancî, kirdî, dimilî hîna zaf binusê. Yanî na îdia binê ra xelet a, binê ra pûç a. Yanî kurmancî ke biwazê ziwanê ma vîndî bikerê, yanî goreyê vatişê înan asîmle. Yanî yew çîyo saçma, absürd. Çirê o wext ti bi xo zî, yanî to çend perîodîkan de redaktorî û edîtorî zî kerda, mi kerda. Mamosta xo ra nameyanê destpêkî ra yew o. Çirê nînan ca dayo ma? Yanî na, hanî aqlen, mantiqen, yanî hanî, yanî merdim, yanî îcab nêkeno ke, yanî puçîya, bêbingeyîya na, seba ke na îdiaya bêbingeyê fam bikero, zaf zeka ci rê lazim nîya ya, yew çîyo subutî yanî. Nê? Yanî kurmancî ma asîmle kenî. Û yewna çî mesela, yanî esas to rê zî heqo ti vajî, ti endamê Gruba Xebatê ya Vateyî. Îşte Vateyî, Gruba Vate, îşte ez maxsus bi tirkî vana, înan rê diyarî kena. İşte dilimizi bozuyorlar, yine Kürtçeleştiriyorlar. Kürtçeden kastı Kurmanc arkadaşlar. Evet. Özellikle bunu Türkçe söylüyorum, onlara armağan olsun buradan. Ya şu winasî esto, yanî nika na zî yanî yew tirkî vanê yanî havada kalan, bêbinge ya xebata ke Gruba Xebate Vateyî kerda, xora meydan de ya, yanî qewimîyayîşê ke na xebate veta meydan, ha çiman vera ya. Yanî mi bi xo, nika bêrî mi ra vajîr, yanî hanî, tabî nika tayê vanê nê kurdçî, nê falan saçma sapan çîyan zê xo mudafaa kerdiş xurnenê. Yanî nika mi xebata îlmî kerda. Mesela bêrî mi ra vajî, ez îspatê ci bikirî. Mi bîblîyografyaya kirmanckî nuşta. 63 ra, 63 ra heta 2017. Ez ewnena, yanî a xebate ha her ca de merdim xo eşkenê biresno. Yanî zehmet nêbo, ê zî eşkenê xo biresnê. Eke ci ra êno, eke zanê biwanê tabî kirmanckî, o zî yewna pers o. Neyse, yanî xo biresnê uca de na peserîya ke, yanî tirkî vanê birikim. Na peserîye netîceya xebata Gruba Vateyî ya yanî. Ya yew kursîyerê mi esto, xerîb o, ez zaf detay nêdî, nêdir, îcab nêkeno, ne namey, ne milîyetê ey, ti zanî. Mesela ma di serrî ra vêşêr ma xebitînê. Bawer bike ma bê alfabeya çînkî, korekî, ma her tewir zazakî wendo. Bê alfabeya korekî, çînkî yanî. Ya kî ozbekî ez vajî. Tayê serbest yanî, zey ma girokirme nîyê ya, ti zanî mesela. Ya mesela camêrdî ewro bi xo zî bi îspat zano ke yew xerîb o ha, kirmanc nîyo, kurd nîyo. Nika ey zî kenê kurdçî. Yanî fam kerd ke, yanî raşta zî na xebata Vateyî bîya bingehê hem standartîzasyon hem zî averşîyayîşê nuştiş û weşnayîşê dîyalekta kirmanckî. Yanî no yew tespît o. Hanî zê ewk nê. To fam kerd? Yanî xo bi xo qesey ken. Nika derdê ma winî yo, nika Zaza TV kerdo ra mesela. Xeyrin bo wa ci rê. A roj yew mamosteyê ma erjayê mi ra va, va, ya va, zafanê tirkî qesey kenê. Mi va baş o tirkî qesey kenê. Xora mi zî o pawitîn yanî, ez şaş nêbîya. Çunkî nîyet bellî yo yanî, meqsedê înan, nika mesela derg bena da ez ew kilm çîyo vajî. Nika yanî merdim eşkeno tay çîyan ewk bikiro, bierjno, değerlendirmiş bikiro. Ya nîyetê nînan peyêna peynîye de, derdê înan lehçe yan ziwan bîyayîş nîyo. Esas derdê înan kurdkî ra cîyakerdişê kirmancan û zazayan o. Welhasil nokta. Belê. Ya belê, tabî o na mesela ser o belkî, yanî lazim o ke programan virazo, la ez zaf niwazena yanî bikurî nê munaqaşan. Çunkî goreyê mi tezê înan, îdayê înan yanî bê bingey seke tu zî va. O rid ra zaf çî qet hewce nîyo merdim ser o munaqaşa bikero. Yanî ge ge konî no bername zî mesela ya roj yo, yew embazo Dêrsimî bername de qisey keno, vuno kirmanc, kirmanc, kirmanckî, yanî hêna zaf behsê Dêrsimijan keno, vuno kirmanc, yo vano yanî ti qey vanî kirmanc? Vajî zaza. Embaz va Dêrsimij xwu ra nivanî zaza, yanî şarê ma xwu ra vano kirmanc, yanî ez se vacî, nê, tu wexto va kirmanc, beno sey kurmanc, sey kurd, beno sey kurd, ti ma kenî kur. Yanî kurd iz nivanî, kirmanc iz nivanî, kur. Yanî yo çî sey heqaret tabî, yanî yo cayê ti zanî, yanî yo lîteraturê yew cayê de zî, yew ziwan de zî, yew nuştoxê dinya de zî kurdan ra kur nivajyeno. Yanî o qede yew lîteratur çin o dinya de. Ama ey kurdan ra vunî kur. Yanî seke tirk vanî kirro, yanî o mehna de sey heqaret nivanî kurmanc, nivanî kurd, vunî kur, yanî luzum nikeno. Ez çigo qalê xo ya peyîn wazenî va, çigo ma kêm verda, çigo tu wazenî îlave bikirî, kerem kir. Keremdar bi, spas kena. Tabî ge-ge mi kerd derg, belkî ez ferasetê to û temaşekerdoxan rê spas kena. Yanî çîyo ke ez wazena vajî no yo, ziwan, yanî ziwanê ma yê dayîke muhîm o. Ma ganî ci rê wayîr bivejî û herhalde yew di roj dima na heqa dersa weçînita zî qedîyena. Ez rica kena bi sayeyê nê programê to de wa ma û pîyê gedeyanê ma, domananê ma, qeçekanê ma, qicanê ma welhasil, wa semedo ke domanê ma ziwanê xo bizanê, kirmanckî biwanê, binusê, bizanê, bimusê, bander bibê, keremê xo rê zazakî, eke kurmancê kurmancî biweçînê. O çîyo peyîn zî mamosta Malmîsanij, yanî, hanî mi destpêk de, mi gîrizgah de va ya, yanî zey reklam nê, xora derdê mi reklam zî nîyo, popularîzm ya. Yanî ez nameyê xo ser vana. Yanî coka ez tekrar vana. Yanî keso ke wazeno mamosta Malmîsanijî hîna nêzdî ra nas bikero û derheqê ey û xusûsen xebatanê ey de zanayîşê xo, melumatê xo aver bero, geş bikero, eşkeno na xebata min a mutewazîye ra îstîfade bikero û ez hêvî kena ke ewro kesê ke wendekarê ey ê, xusûsen înan ra qe nêbo çend kadroyî bivejîyê ke seba ziwanê ma kadroyî muhîm ê, yanî semedê ameyoxê zazakî. Û ey xo rê nimûne bigîrin, bi vatiş ney, bi diskur ney, yanî bi hawayo fîîlî û bi tarzê xebata xo, berhemdarîya xo, hanî sîya ey de vindertiş ya ey wesifnayîş, tirkî vanê söz meclisten dışarı yanî. No ney, yanî no çî îfade nîkeno. Yanî muhîm rol û mîsyonê ey bizanê û rêça, tena rêça ey ney. Tabî ti zî tede jenerasyonê yewinê zazakî taqîb bikî û xebatan înan ra îstîfade bikirî û qedr û qîmetê ziwanê xo bizanê. Yanî ziwan ki nêbo, manaya yew miletî çi ya yanî o wext mesela? Eke ziwan nêbo, çi ya? Û zey dîpnot ez reyna biyarî şima vîrî, înanê ke ma temaşe kenî rê. No nêzdî de yew xebata edîtoryale vejîna zey kitabê Weşanxaneyê Peywendî ra. Ma ca verdîme ê propagandacîyanê bînan. Êyê ke goya qaşo waranê akademîk de na propaganda rê wayîrî kenê unîversîteyan de. Lutfen, keremê xo rê a xebate, elbet têna xebate mi, xebata mi erjayê nîya, hêjayê nîya, keda heme embazan erjayîya de. Xususen a xebata mi, mi va ya, Türkçe üzerine yazılmış yüksek lisans. Ka uca bewne hele, yew ma muhtewa ra fek vera dê. Yew metodolojîyo ke zey mamoste Malmîsanijî ê serran de şuxulnayo. Yanî o metodolojî ra bîle çiqas, ma vajê o metodolojî bîle çend ê xebatan de ameyo kerdene. Va bi hewayo îlmî mi îzah kerdo yanî. Biwanê ka propaganda kenê ya bi hewayo îlmî zazakî ser o xebitîyenê, şeklê înanê metodolojî ra, çarçewe ra bîle bellî beno yanî. Spas kena seba Belê, ez zaf spas kena, baş o ke to ard ma vîr, to va raşta no dem Tirkîye de semedê weçînayîşê ziwanî kurdî ya, hem kurmancî hem yanî zazakî, kirdkî, yo kampanya ame akerden. Yanî no wext de wendox eşkenî no ziwan bivîjnî, no rid ra zî kurdan Bakur de, yanî raşta na rê ho yo xebata baş yanî ramnenî. Ke yo kampanya hemen hemen bîya kerda sey yo referandum. Û ma zî îta de dadî û babîyan ra rica kenî, wa semedê qicanê xo ya, semedê domananê xo ya dersê kurdî bivîjnî. Wextko qijî ma bi ziwanî ma nuştiş û wendiş nêmusî, no ziwan beno vîn, no ziwan nişkeno bicîyo. Yo ziwanêko ewra pê nêro nuştiş û nêro wendiş, têna pê qalkerdiş, qisêkerdiş nişkeno êdî, yanî cuyê xo biramno. Û no zî yo firsat o, yanî temam ma helbete kî waştê ma o yo ke ziwanî ma sey ziwanî perwerde mecburî mekteban de sinifa yewin ra heta unîversîte bêro wendiş, la no zî yo îmkan o. Yanî no îmkan ma bişoxulnê, kar biyarime, çunkî çiqas talebe, çiqas qicî ma bizanibî bi ziwanê xo biwenî û binusî, hende edebîyatî ma, hende nuşteyî, yanî kirdkî, zazakî benî zaf û ziwanê ma hende verd şino. No semedê veraroja, semedê rojanê ma ya vera beno yo binge. Belê, belê. Pardon, eke mumkin bo ez bi destûrê to, bi sebrê temaşekerdoxan, herhalde bi no şekil ma noqte ronî, belkî îna weş bibo. Ez eşkena yew çîyo kilmek ke yew beşê şîîra ey zî tede ca gêna, hanî ya, tabî, tabî, esas mi waşt ma ca bidîyo şîîrê ey ya derg la nêbi, temam, tabî. Nê, ez zey dîpnot, yanî cêrnot vajî, mamosta ewro zî hema zî, yanî 24 saetan de teqrîben 4 ya to nêzana 5 saetî rakeweno. Ewro zî. Yanî bê rojan îstîsnayan elbet, zey her merdimî. Û ez vatiş de çîyê nêvana, xora çirê mi wendo, çirê mi no qisim wend, her kes ez texmîn kena ke fam bikero û ez bê vatişî noqte ronena nê qismî rê. Qedîyayîşê ewk o, beşê biyografî. Bu şekilde bitiriyorum yani biyografi kısmını. Bir röportajında geçen bir cümleyi yinelemek ve onun Pers Bike şiirinden birkaç dizeyle konumuza son vermek istiyoruz. Tırnak içerisinde bir röportajından. Ve o düşünceyle, yani Swêd'de sürgüne gittiğinde gerideki manzara üzerine kahırlanırken, işkenceler, şunlar bunlar. Türkçe olduğu için Türkçe okuyorum. Ve o düşünceyle, madem öyle, daha çok çalışmalı ve üretmeliyim demişimdir kendi kendime. Çalışarak sabahlamışımdır. Yüzlerce, binlerce defa böyle. Üç nokta. Kes nêzana, pardon, kes nêzano na zerrî de çi hêvî ha nimitaya. Pers bike na bibike qey caran pê nênîyaya. Kil û kozirî pers meke ti korfehman û heran ra, pers bike estaran ra, ez hayayê şewanê Homa ya. Bilmeyenler için Türkçesini de vermişim. Türkçesi: Hangi ümit gizli bu yürekte, kimsecik bilmez. Uyumak üzere neden hiç yumulmadı bu gözler? Bir sor bir. Yürekteki alevi ve koru sorma anlayışsızlardan, kibirlilerden. Uyanığım tüm gecelerin, sor yıldızlardan. Bu gece de uyanık. Weşîye de. Belê temaşekerdoxê erciyayî, ma rayna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê teknîk rê zaf zaf spas kena, heme temaşekerdon rê spas kena, heme embazanê ke ma temaşe kerd û bi komentarînê xo destek da ma spas kena. Mutlu Can rê zî rayna spas kena. Bimanê weşîye de heta bername o bîn.